Langsung, asa boi hita marsiroha di bagasan sadari on. Dison hami hita sian arisan Macos. Cos. Oke. Sai unang ma na manggohi pasupasu na di hita, sampe na boi tarpangkuku hita. Sai huboan na denggan ma, mangkorhon angka silas ni roha tu hamu di joloan ni ari on. Songon i do na tuan, na tarpatupa ni arisanta, sai Tuhanta Debata ma na manggohi pasupasu. Di Tuhanta mauliate ma nang di hita saluhutna. Nangkining nunga italuhon pe tong pasupasu partongasaripeon i, sambing joro ni Tuhanta i marhite naposona. Alani sidohononnami, sai anggiat ma tu joloan ni on, sai dipasupasu Tuhanta ma hamu gabe keluarga berbahagia ma tu joloan ni ari on. Alai didok hata ni Tuhanta, na nipadomu ni Debata ndang jadi sirangon ni jolma. Ingkon na disirang hamatean. Jadi songon i ma inang. Dison ro hami pasahathon i ma tatutepta ate. Ya. Tung songon i pe annon na boi tarpapungu hami sian arisanta, las ma rohamu, las ma nang tondimu. Didok natuatua, tintin ma inna na nitopa, golanggolang ma i halangguna. Otik so sadia pe annon na boi tarpasahat hami, sai Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Songon hata ni natuatua, gambas do mulamu dibaen di salesalean. Horas ma hami na manjalo, sai lam tu gandana ma di hamu na mangalean. Tung mansai godang do sinamot ni borunta i dipasahat amangborunta marga Sianipar tu hita. Alai tampulu rohanami molo holan hami manjalo on. Ingkon dohot do hamu amparanami marga Sigiro manjalo. Alai molo tung songon dia pe na boi tarpasahat hami, las ma rohamuna. Molo ahu mandokkon, molo dung ulaon i amangborunta marga Sianipar, ingkon rap i jolo do hita, rap i pudi, ai hita do hita. Jadi molo tung songon on pe na boi pasahat hami, las ma rohamuna. Dohonon nami songon hata ni situatua, asa tintin na tinompa hodong las ni ruma. Otik so sadia na boi pasahat hami tu hamuna, sinamot ni borunta on. Asi ma roha ni Debata, sai digongki ma pasupasuna. Sahat ma di hamu. Ai ndang buku be, bobe hurobe. Ai sai ginjang. Jadi holan on nama dohononku tu amba, holan tung pe holan marsijalangan hita, las ma rohanta isi ate. Iya, atur ma isi. Jadi holan on do sidohononku songon nidok ni natuatua. Poltak inna bulan tambule tambule. Hamu angka abangku do na manjalo sinamot. Dohot antong hami gabe maulai. Ima tutu. Holan i ma, Bang. Iya. Mauliate i hamu. Alai molo ho marbagi, Sigiro do da. Oke, beres. Sigiro do. Malo ma, ampara marbagi. Jadi songon i ma di hamu. Lae dohot ito. Dison marlas ni roha hita sadari on. Di ari na uli na denggan on. Jadi bereng hamu da tamiang angka hulahulamuna. Tarlumobi di hamu lae Anipar. Unang sai holan na umbutu hamu jo lae. Parrohahon hamu tuson lae. Alana molo hubereng do hamu, wah, na hurang sehat do hamu lae, wah do lae. Jadi songon i ma ate lae, ito. Tamiang nami tu hamu ma, bereng ma nangkaningan i songon nidok ni angka babatuangku, sada do hami. Ndang adong i jolo, ndang adong i pudi on. Na jelas ma hami do i pudi halak i di jolo. Songon i ma. Jadi sidohononku, sai tamba ma las ni roha. Tu joloan ni ari on ate. Ito do ito lae. Dohononku ma songon nidok ni natuatua. Asa andor hadumpang ma inna tonggo ni lombu, andor hatiti tanggo ni horbo. Asa nang saur matua ma hamu. Ibotongku dohot laengku, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Songon i ma di ho. Bere dohot boru. Ai bege ho nangkaning angka hata ni bapa muse on ate. Hami pe tong do bapam da. Unang tengot muka ho marsogot. Dos do baenonmu. Jadi, tamiang nami pe do Tuhan i. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, dos rumah tanggamu ate ito. Molo ahu bapam, hurok ma tu ho. Ate bere, bege do hatangku. Tinggal ma hamu ate pangarantoanmuna. Alana, molo hami angka tulang dodol hami. Jadi molo tung pe nuaeng songon on, sebetulna nian anggo angka tulangmu torop on. Torop ia. Alai on dope na ro. Alai nang pe songon i, apalagi songon on nuaeng. Abangku on, dok ma jo abang. I do tutu, bere. Hamu nga ipasupasu nangkin di bagas joro Tuhanta i. Aha do ipasahat pandita i tu hamu? Unang sirang hamu anggo so sirang ni hamatean. Inna do kan? Toho ma i tutu. I ma na hudokkon tu hamu. Jadi hamu lae, unang patundukku hamu lae. Hamu bereng, mulai sahat hami son nangkin hamu, songon na jinggar mamereng hami son. Tek na aha pe na masa, ndang pola siahaon be sude. Nung salpu-salpu ma i lae. Na denggan on ma hita padenggan. Olo. Jadi, unang aha ma, pangidoanta muse. Di natuatua na mandohonon nami, pinantikhon bujur inna topi ni tapian. Tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma dapot angka parsaulian. Asa ruma ijuk ma inna padompak-dompak dohot ruma gorga. Sai tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na malo marroha. Asa sahat-sahat ni solu ma inna tinogu tu bontean. Nunga dipasahat abang nami, ompung nami. Songon parpudi ni sinamot ni bere nami i tu hami. Sai sahat ma hita tu panggabean, mangihut ma nang tu parhorasan. Patupahon ulaonta, ulaon las ni roha apala di tingki on. I ma naung manjalo pasupasu pardongansaripeon borunami na gabe parumaenmu, anakmuna na gabe helanami. Las rohanami hubege nangkin namboru boru Sigiro ate. Bereng ahu namboru Sigiro do da. Iya. Alai hatangkon hata ni Sihaloho da. Iya. Mauliate ma namboru. Anggo boru Sigiro memang agak adong do remengna saotik. Alai molo ahu marpangidoan namboru, molo pe tung adong balga ni ateatean, so tung unang diboan jadi sega parumaenmu da. Asa saur matua ho nangkin jolo ni ari on. Ba nunga las ma roham. Boru Sigiro ho, boru Sihaloho parumaenmu. Jarang do songon i, huatur laho nangkin boru Mandailing. On langsung boru ni Silia Sabungan. Jadi las ma roham. Ajar-ajari parumaenmi. Dagingna do balga. Anggo rohana otik do. Boha baenon. Nunga tutu. Songon i ma parantuhon ni Debata. Songon i pe balga ni umur nasida na dua. Tor dipasaut Debata sada rumah tangga nasida. Jadi anggo marpangidoan hanami tu amangboru dohot namboru, ajari denggan-denggan da namboru da. Asa tongtong hita di bagasan las ni roha angka na marhula boru. Laos i ma di las ni rohanami di naung marloja-loja ho, amangboru namboru, manamoti angka ulaonta di bagasan sadari on. Ala di halojaonmi boi saut ulaonta on. Laos i ma di las ni rohanami. Asa dapot ho ganjang ni umur jala sitorop pinompar. Pasahatonnami ma tu ho ulos pansamot. Alai mangelek hami namboru. So tung manang bereng namboru nilai ni ulos on. Bereng ma iasnami, ias ni rohanami angka hula-hulam. Antong asa dohononnami songon hata ni situa-tua, asa andor hadungka na togu-togu ni lombu, andor hatiti togu ni horbo. Nangnang ma ho amangboru, namboru, patogu-togu pahompu. Sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Sahat solu, sahat tu bontean, Tigaras. Di hita angka na marhula boru, leleng hita mangolu, sahat tu panggabean, huhut jala horas. Ia, parhusip-husipnami, asa hupasahat hami ulos pansamot, baen muse tu na hombar. Goki ma ahu. Ho. dulu apa yang payah dalam keluarga berbahagia. Tanya, tanya bintang. Dalam keluarga berbahagia, kalau diganti G jadi apa? Bahaya. Nah, permintaan aku itu aja sebetulnya dua. Tadi di gereja udah kita minta dari Tuhan atas berkatnya, itu harus diputar-putar dalam hati. Jadi kalau ada pun nanti, lantaran kamu masih muda. Kalau ada SMS yang lain, SMS saja boruku, juga kawin. Udah, itu paling utama. Keluarga berbahagia, jangan kau ganti G sama I. Jadi bahaya. Oke? Tong na polus ni. Nah, bapak, semua tuan, nang bereng. Bereng mereka ni, sudah hamil ni. Nang ni kan udah. Agak semua tuan sudah. Hah? Oke. Toho di rantang ni bulan. Nunga sahat hamuna manjalo pasupasu pardongansaripeon sian joro ni Tuhanta marhite naposona. Sahat hamuna manggarar adat na gok tu hami hulahulamuna marga Sialoho. Di pardalan ni parrumatanggamuna, sai dapotmuna ma angka dalan ni ngolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan, hot diramoti Tuhan. Antong di pante musik nami, asa hupasahat hami ulos hela, baen musik nami. Hela inna. On pangke ma on hu paradatan. Di paradatan ni tulangmu marga Sigiro. Di paradatan ni hami simatuam Sihaloho. Songon i ma nang di keluarga besar Sianipar. Pangke ma on ma tarpahobas ate. Jadi unang diboan ho hu parjujian manang hu na melek-melekan. Soalna ma tarhuparhobasan hu paradatan ma on. Da, hela, ia, songon i ma hatanami di pante musik nami. Gabe. Baen ma hela. Pinasada di Tuhan i, Musohon sinamot i, pos ma roha, inang borumi, donganku gabe saur matua. Iya. Jadi, songon i ma amangboru. Na tahatai hita di Tamborean. Hita na marhahamaranggi na mardongan tubu, boru, bere, ibebere. Ator i ator na i dia. Nama pasangan na honi marhorasan. Iya, ma tutu. Iya. Iya. Pajalang, hulahula. Iya, marsijalang na i jolo na be. Iya. Iya. Simatuam tolong do. 12 ma. Ala adong songon na mangambai. Bege hamu, di hamu na boru pulaki, pala pas boru Sigiro. Gabe raja nami. Bagantian nangkin. Adat pasahat ni jamita ni pandita i. Unang pura-pura cinta. Jadi aha mangambai sian hulahulamuna. Ai dia na boru, tayo hamu na boru tulang, boru tulang kilo, desa Sianipar. Ho do anak haholonganku, jala ho do lomo ni rohangku. Bege hamu na dua. Ho do anak haholonganku, jala ho do lomo ni rohangku. Artina songon on, di antara hanima na dua, jangan ada dusta. Jadi songon hata na matua ma mandok, bagai-bagai ni pining ma inna, sampe tu pinggan pasu. Tung songon dia pe Ulos sinanggo rambung na nibok ni angka simatuamu. Sai Tuhanta Debata ma na manumpangi jala na mamasumasu. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat ma tu bontean ni las. Ba nunga sahat hamu tarpasupasu di jolo ni Tuhanta i. Sai sahat ma hamu tu panggabean jala tu parhorasan. Ima tutu. Cinta kasih kami sama kalian dua. Anggo adatna i Batak, anggo hulahula imana pasahathon ulos na ganjang do. Asa on ma tamiang nami saluhutna hulahulam. Dapot ma antong hata na matua mandokkon tubuan laklak, tubuan singkoru ma inna di dolok ni Purbatua. Tubuan anak ma antong hamu, tubuan boru. Hot ma antong hamu saur matua. Asa tao ni Silalahi ma inna so boi dibangun di langit. Di na mamungka rumah tangga na baru hamu. Sadari hamu mansari, 10 taon hamu ingkon mangallangi. Sahat ma inna solu, sahat ma inna solu tu Debata. Tongkin na hupasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Songon i ma. na adong hita on. Ima marga Naiborhu, Silalahi-Sabungan pinompar ni Dokter i. Ho bere, ingot ma, na suhutan hata na lobi hata ni Tuhan i. Marhite naposona pandita. Jala pandita i pe, tulang, boi, molo di paradaton. Na hupasuhut sonari di hamuna. Jadi au ama dison, selamat berbahagia menempuh hidup baru. Ingatlah akan Tuhan. Ndang adong ala ni gogo na boi ro sude i angka na huontang. Asi ni roha ni Debata do na maradophon sude angka hula-hulam. Jadi, ingat ma hata ni Tuhan i, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Iya. Tuhanlah gembalamu. Adakan Tuhan dalam hidupmu. Bukan yang lain. Hupaborhat ma ho bere, di bagasan dalan, ima selamat berbahagia, di bagasan goar ni Ama, Anak, dohot Tondi Porbadia. Amin. Amin. Kecil sampai yang ke tingkat tertua. Apa itu? Nanti tanya bisa Bapak. Mungkin untuk kepada anak kami, Mas Anifar. Jadi ini bukan poda lagi. Ini sekedar mengingatkan. Amangboru tahu ini semua, bahwa kalian ini bukan di wilayah negara RI, ya kan? Mudah-mudahan nanti di sana ingat orang tua. Adapun kalau dari amangborumu, namborumu nanti dan jajarannya semua, kita mungkin kan dibawa ke rantau orang. Itu nanti. termasuk di checking itu nanti. Itu sajalah harapan kami dari amangborumu, dari bapakmu Anifar. Semoga keluarga di tempat ini, terutama Bapak, kasih nasihat yang banyak. Oke? Kalian harus sehati. Hata Batakna, dos rohamuna na dua, i do kuncina di rumah tangga, oke? Jadi asa ipasahat hami on, alas rohamuna kan. Pesan ni amangboru dohot namboru, ingat. Jadi adong bahasa Indonesia, layang-layang selayang pandang, kalau sudah sayang tetap dipertahankan. Oke? Parmusik. Silahisabungan boru dohot ibebere. Ba nunga iparsinta rohamuna ingkon membentuk rumah tangga na baru. Ba so ra ma iparsinta rohamuna i, betul ma dapotmuna. Jadi tu ho Uni, ho memang tamborian jonang. Kebetulan muse namborum simatuam. Jadi unang merasa songon na agak sombong ho, harus bersatu dohot namborum dohot simatuam mangkelam. Asa boi hamu na sahata di dolok Hutaboan. Jadi boras sabulan pe na tapeng pe pasu. Sai boi ia pe hamu na mangalangka, sai didongani Tuhan ma na mamasumasu. natuatua ni Bangarna. Parjolo sahali mauliate hudokkon tu amang bapa uda nami, ala dilehon do waktu tempat na naeng pasahathon sedikit, hira songon poda. Jadi songon hami anggi ro sian punguan Tuan di Bangarna Johor dohot Tuan di Bangarna Boru Bere Ibebere se-Kota Medan. Ala adong do undangan dohot joujoumumu, jadi ro ma hami. Selamat berbahagia, jala